Longle putangte itum si protect nang, itum sakori bagi itum long nangpo, chesong nang, chesong te itum biran ko, charli nang ko nang neli ta. Neli si dak kali, lam kaningje pen neli ke sentiment neli mate dia ko ningje, lam lam de neli si ave pilo. Ase komane lam kaningje to de ningje do. Ate apor ke melo. Pini dona apor ke ne, pini ke nane ho, bus stand along kali, ho ISBT along kali. Council ahem alongsi itum lam kaningje abar cycle along penangte, dak kali itum lamthe kalo. Neli ahin pen lam melo. Hello. Karbi Anglong long live. Live, long live. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Bijan Bijan api eviction korok. Eviction korok, eviction korok. Bijan Bijan api eviction korok. Eviction korok, eviction korok. Bijan Bijan api eviction korok. Eviction korok, eviction korok. আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. We want eviction. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. हमारे मांगे पूरी करो। हमारे मांगे पूरी करो। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিবই। এই সংগ্ৰাম চলিছে। চলিছে, চলিবই। এই জুই জ্বলিছে। এই সংগ্ৰাম চলিছে। Karbi Anglong long live. Long live, long live. Tribal unity zindabad. Zindabad, zindabad. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity zindabad. Zindabad, zindabad. Non tribal दादागिरी कार्बी आंगलोंग नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Sixth Schedule area non tribal दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Sixth Schedule area non tribal दादागिरी नहीं चलेगा। Non tribal दादागिरी go back. Go back, go back. Non tribal दादागिरी go back. Go back, go back. Sixth Schedule area non tribal दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Tribal people zindabad. Zindabad, zindabad. Tribal people long live. Long live, long live. Khilonjia zindabad. Zindabad, zindabad. Khilonjia long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। हमारे मांगे पूरी करो। हमारे मांगे पूरी करो। PGR VGR মাটি eviction কৰক। PGR VGR মাটি eviction কৰক। We want eviction. We want eviction. We want eviction. No eviction, no rest. No eviction, no rest. People struggle long live. Karbi Anglong zindabad. Khei kachesong pangtang nama. Khei kachesong pangtang nama. Jutang langno pavir nama. Jutang langno pavir nama. Jutang langno pavir nama. Boring. To aphrangsi Council along pini Karbi Anglong Autonomous Council lapen PGR VGR eviction nangji pu kachesong apinpo atum angbong review meeting kepadopon along dak non amat alanglitum chingvai bomlo lapen ilitum pusitame dak inghong ikdinglo alanglitum kopi koson kachingvai lapen komantusi labangso PGR VGR eviction ji ma pu halaso date kachonghong aphansi ilitum dak anuttin sitame ning thuthe bibi si anuttin ta dak dolo. Lasi jasemet pet neli pusitame non ove kimi apotsi neli aphrangsi Karbi Anglong atok ano kedo la ove kimi atum aphansi choningri kangtung. Non abang ke ilitum ove kimi atum pusitame labangso kachesong along ardi kepidun lapen kachesong along klam along kevang nangji aporlo. Athema non jongsi ilitum ove kimi atum jongsi chesong thipthip pulo tangte mo kevanglang ephrang ilitum akai kesung pikji angthek si ilitum non thek ponlong pon. Ahok, ahok, ahok. Athema non lahai ove kaso atum ilitum Karbi Anglong nangdodun chotsi ilitum a-Karbi atum aphan areng ahu nangpaso. Non ilitum kachesong ke ladak keche kebe aso atum Karbi Anglong la PGR VGR longdetde. Atok ano sitame aron ri pen kedo atum aphan ke tharle nangji pusi ilitum kachesong. Sitame ladak komat areng keso ke? Ilitum Karbi atum si areng keso. Non komat lo apran kedam? Ilitum Karbi atum si apran kedam. Non jongsi ilitum lakh phli vet a-Karbi la, ilitum chikip isi vet a-Karbi sita ilitum ning isi do thekri pulote, ilitum komantusi ning isi do thek la? Athema ilitum ning isi do thekri pu abang nangchini. Ilitum a-Karbi atum ke sok puname ason pu abang nangchini si pini Karbi Anglong nangdodun chot sitame ilitum aphan nangchenek nangchibolo. Tangte ilitum latum nangkachenek nangkachibolo ta ilitum kopi chechang dun toma? Karbi Anglong along atok ano ilitum langdam-et mana pini Karbi atum alongle alongsi anuttin arong along ilitum langdam sitame keche kebe aso atum nangdodun bek. Kopi apot ma pulote lake ilitum Karbi atum unity kedo thekthe alilo. Mahata kisuman atum pulo je ladak council lake Karbi Anglong atumsi ladak ke anghoi pusitame akethe kethe anghoi pusi itum Karbi atumsi long nangpo. Ba itum tribal atumsi labangso anghoi ke ingni long nangpo. Sitame Pawan Kumar Rai, Pawan Kumar Chauhan ke lake itum Karbi kali mati lake. Karbi kali. Halo. Ladak si alangtum ke PGR VGR ta alangli hem ari dolo. Lapen council along sitame alangli anghoi do tanglo. Non jongsi alangtum anghoi nangchirun dok pulote mo kevang silang ari non la inut kali ilitum phai un-e pulote. Mo lahai akengsa atum amu, lahai atum aphai nangpabom lo si tum kopilo keklem thek lo atum ha. Lake ilitum la lakh phli vet a-Karbi atum ta ning isi kedo thekthe alilo. Lasi non apor ilitum nang ke BJP, nang ke APHLC, nang ke KSA, nang ke Longpho, nang ke chipune apor kalilo. Nangli neli nang ta Karbi lo, neli ta Karbi lo. Pini itum chesong sete itum chesongpo. Itum la itum pini chesong pithe pote kesung kephoi ta itum si chetongpo pu. Lahai itum chingmatha si pini arni itum kachesong along klam along vang nangpo. Ko-an le ilitum PGR VGR along kedo, che kedo atum aphan tharle nangpo, along along chini demonstration to che dunje pen sa chesong le. Chini demonstration along along Jirikindeng, konane Hamren, Baithalangso, Bokolia, konane Howraghat ilitum atok along ta do lalo. Lapen ladak sisa basa ni pusitame ladak Diphu hospital ta armu cheseng ilitum do. Halaso arni pusitame komat lo areng keso ke? Areng keso lake ilitum a-Karbi atum. Neli pusitame halaso arni neli reng keso dun abang lo. Pini pen ko-an lo neli reng keso dun. Ilitum angchin mar atum pusitame, arloso aphan pusitame pinso police atum pusitame theng arlo chok arlo. Pini hala itum justice arlo pithekthe. Kedamtang Phuloni arongsopi along, ilitum asai japo thilo, hala pada nang justice pithekthe. Itum a-Karbi thilo po, la lakh nang puso hala le ma justice lo ma. Lasi, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek kebi kimi atum aphan sitame nelitum dak labangso council along kachethan pachini daklo. Nanglitum jongsi election pu arni arni nangchakbom lang pulo tangte kevangji nang arni lake Karbi Anglong solu sodak pen kachesong dopikpo. Lapen halaso kachesong ahut komatne nelitum kachesong apinpo lapen ladak Karbi Anglong arat atum aphan kepine solu sodak pen kasiksak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiping lapen BJP sorkar aphan si balik adai chi-envek nangji. Halo. Athe nelitum aphan arni pen arni, arni pen arni nangchakpiklo. Ko la alangtum election pahai sinang, election pado sinang pu. Election kapar-etlo. Hai ta hai-etlo. Lapen hai hi ako pusitame along along eviction pu la illegal pu kedo atum aphan anke latum aphan eviction bompo. PGR, VGR along pusitame kisuman la government property an tere bompo pusitame halaso nangchaklo. Sita ilitum kachesong ke lake ladak kopine bank kopine post office hai tere nai pule ilitum kachesong ke lake. Ladak keche kebe atum aron ri kedo atum aphan khali nangji pusi itum kachesong ke. Sita pini ke along along la illegal pen kedo atum aphan khali pu pusitame la girls school along ni tang an khali lo dalo. Halaso pen notice ta pi-etlo ke. Lapen halaso kachesong, halaso kachesong ali lo pusi itum kisuman atum ni ta kacheparonglo. Halaso ni eviction pu pusitame police force sitame vanglo. Lapen ilitum kachesong apinpo atum sitame penang atum hadak pen itum. Sita aphi ko boy pinta long thulo na eviction se tu. Lake nelitum chini ta ngade lake nanglitum nelitum kachesong atum aphan sitame nanglangplotlo. Nanglitum lake kachesong atum nelitum banghini methang ta nangchuri kethe pusi nanglitum nangmatharonglo. Lasi nanglitum jongsi lasonsi nangmathabom lang lasi nelitum adet pen adet, atarik pen atarik nangchakbom lang, eviction abang chengchebom lang pulo tangte lake solu sodak pen kachesong abang kedovekpo. Lasi neli choningri nangkok Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum aphan an pusitame. La penang an atum nelitum aphan nangkepudun tot. Tangka cho-endet, tangka chodet pu pen chenglok nelitum aphan nangkepudun tot. Nangkepudun tot si kachesong. Ko-an sum ma, ko-an doi ma aphan nangchinitum itum pulote nangtum kachesong along kam ma-ik tha. Athe kachesong along kam lo, nelitum ajo phirlo, inglit ingphat arve ar-e kacharsi, police kachai keso, anut anut thanjang kethap lake nelitum si chini. Lasi nanglitum pusitame labangso kachesong along vang-iklo. Nanglitum ta chinipo, nelitum kopisi keklem la, kopisi kedam la, nelitum kopi akemang ma nanglitum ta chinipo. Athe kachesong along kam lo. Van pen nelitum kachesong, ahok pen kachesong atum aphan nelitum kalili kalanglang nangkebok abang nelitum ta ni hon tupe. Ahok pen nelitum kachesong along vanglo. Reng ta solo. Sitame nelitum akaprek akemang kali. Labangso PGR, VGR along aron ri pen kedo atum aphan khali nangji pu akemang pensi nelitum labangso kachesong along vang kevang. Lasi non apor nelitum Karbi atum ning isi kedo nangji apor. Athema pini nelitum chesongpo, Karbi atum si rengsopo. Nangkang nelitum choi loklok ke sang atum. Nelitum ko-an amang kedo kedo, alangtum ke la-an si kachehonglo. Tangte kopi apot nelitum a-Karbi atum aning pu phekhere. Nelitum kethale kengsang aso aphan, heng kecho nelitum a-Karbi ahem. Kengsang atum nangsi thale nangji pupo, heng kecho ke nelitum a-Karbi. Kengsang atum nangsi thale nangji pupo, heng kedam nangji ke nelitum a-Karbi. Kengsang atum aphan thale nangji pupo, ephrang kedam nelitum a-Karbi. Tangte ilitum a-Karbi jongsi lapu-an areng chobom lang, jail ta dam nangbom lang, ilitum a-Karbi si apran dam nangbom lang pulo tangte, dak ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council kedo kopi la le do. Ladak kethe keding atum ke dam ladak yang pulo sob ilitum a-Karbi atum si ladak kethe keding anghoi ke chari longlo. Tangte ilitum labangso a-council, Karbi Anglong Autonomous Council along ilitum a-Karbi atum anghoi kethe anghoi nangtum nangtum kopisi le dolang. Ilitum a-chiki kisi ver a-Karbi ta pini ning isi do thekthe. Pini non nelitum dak nelitum banghini to chombo. Komat ke nangtum choi longlo. Habang tangka aphan si kachesong lo pusi nangpudunpo. Sita nelitum la mathathe ra, nelitum pini neli BJP sita neli APHLC sita neli pini KSA, neli KMIC, neli Inglongpho, neli ri chiki ba KSA pule nangtum chematha sita. Mo, non apor hujong si nelitum a-Karbi atum ning isi thekthe pulote, mo hala kesung ahut ke, ilitum a-Karbi si sungripo, nangtum chinivek nangji. Athe ilitum langdam non. Neli dak party aphan neli ka-involve, neli party alam neli ka-inje kali. Sita neli ning kipu ajoine neli pini party alam si neli join ko. Neli ke party amonit kali, neli ke inut KSA keklem ason japo, neli party amonit kali. Ko aphi sitame neli son alam neli jingtu. Ini dulu, ini dulu, ini dulu. Pini komane ilitum. Ala puna chok ini, ala puna ini. Puna langbong trek pak. Oh, lele ini, ini, ini. Lasi, pini la, nelitum aphan, labangso kachesong, PGR VGR kachesong ke lake apok, amena apok aphan tu, nangkipu atum. Nangtum mathatha. Pini, la non, petrol adam, diesel adam, kebat. Nanglitum lale example, nanglitum chelang-iknon. Ilitum aphan, nanglitum ta komane BJP lo, komane APHLC lo, komane Congress lo, komane AICC lo. Tangte nanglitum BJP atum aphan, petrol ador nangpakom chedi pu tong nangtum matha. Pini ration card asai nangpipedetji pu tong nangtum aphan APHLC ke nangtum aphan, ration card asai nangpahongpo nangpakompo pu laso alam do ma? Son thakthak, ilitum non, petrol ador keso ta, angton a-Karbi ta BJP non, APHLC non, Congress non, anuttin ta ador ke isi det lo kipu nangji. Nangli BJP aphan support non, nangli Congress aphan support non, nangtum ador ke isi det lo nangtum kipu nangji. Son thakthak si, pini nanglitum BJP aphan support non, Congress aphan support, pini a-party aphan nangtum support non. Pini arni jongsi ilitum ning isi do thekthe, pini arni jongsi ilitum unity do thekthe pulote, mo nangliphan keche kebe aso atum nangkachene, keche kebe aso atum ilitum longle nangkithi ahut ke, nangke BJP along keklem abang le, nangke dole thangthelo, nangke APHLC along keklem abang le, nangke dole thangthelo, puke nangpupelo dam atum. Kesung, kesung ke ilitum a-Karbi lo, kephoi ta ilitum a-Karbi lo. Phone an ta ilitum phone, anpar phone lele pusi laso kachesong along along ilitum ke ibong lo chesong bom lo. Lasi nanglitum pusitame, kachesong atum aphan nangpudun paterang nanglitum ta kachesong along le nangtum bang the pute nangtum at least RDF ke nangpidun-ik tha. Nangtum chesong pamenoi, nanglitum labangso kachesong pachunoi, labangso kachesong apran ponoi pu nanglitum hirjume nangpidun tha. Nelitum aphan nanglitum nangkipudun tot, nangkipudun phu, nangkangdun choi tangte nangtum hirjume nangpidun si kenangsot. Nanglitum kachesong along bang ting-ai nangne. Nanglitum nangchekangdun ting-ai nangne. Nanglitum hirjume lapen nelitum aphan chesong pamenon pule nelitum hirjume nangpidunnon. Ning nangpathedunnon. Arlo arlo pen nangtum nangcherapdunnon. Athema kesung mete mo nelitum a-Karbi si sung nangpo. Lasi, jasemet pet pini labangso kachesong pinpo atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong review meeting kepadopon along dak anar ni keso pusitame ilitum labangso kachonghong along ingithip pen nangtum kedo thekpon nangtum aphan pusitame choro parpiklo. Athe nanglitum pusitame lapen neli nanglitum chini pame. Pini ilitum le chesongse pulo tangte mo kevang ila apor ilitum kasiksak doji pu ilitum chini pame. Lasi non apor ilitum party chipu nangnelo, song chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo. Ilitum ning isi pen chesong lonang, ning isi pen dothip lonang. Lalo te ilitum a-Karbi jongsi ning isi pen dothiplo pulo tangte ilitum kachesong pusitame kechunchedetji alam ase ave. Ilitum chunvekji. Athe Non akai non adim lake kachesong kaphere atum ke kevolengdun adim amatsi ave. Lake chesong nangpo. Chesongsi pulote ilitum mo kevangjilang, ilitum pen mo ave ave atum sitame kesung kanghong mangkal aso si chetong nangkokpo. Pini ke kalitang Ru Semson Sing Ingti alanglitum jongsi aphrang pen, ko aphrang pen jongsi alangtum chesongsi, alanglitum ta lapu komane aphan ingnek-dun chotchot, komane aphan pudun chotchot pu asonte pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu chetong longleji. Lason thakthaksi ilitum non pen jongsi ilitum ning isi dote pulo tangte mo keche kebe atum ajakong kachelong ahut an abangke ilitum aphan labangso Karbi Anglong along itum a-Karbi Anglong lake itum alongle pu kachipudunji anta itum elam the-ikdetji lapen itum ajakong avedetji. Lasi neli lamthe pading-elo, non appointment karjap neli la-an lam than pensi, lapen neli kachesong kardom nangtum nangpajirsi neli lamthe ready chalo, kardom. To tangte non abangke ilitum thakong chetharang solo itum slogan bang hang pore. Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi people zindabad! Zindabad, zindabad! No election, no rest! No rest, no rest! No election, no rest! No rest, no rest! No election, no rest! No rest, no rest! Karbi kachesong pangtang nangma! Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong pangtang nangma! Pangtang nang, pangtang nang! Karbi kachesong pahai nangma! Pahai nang, pahai nang! No election! No rest! No election! No rest! No election! No rest! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Tribal people zindabad! Zindabad, zindabad! Tribal people zindabad! Zindabad, zindabad! No election! No rest! No election! No rest! हमारे मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰা। পূৰণ কৰা, পূৰণ কৰা। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰা। পূৰণ কৰা, পূৰণ কৰা। এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিছে। এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিবই। এই সংগ্ৰাম চলিছে। চলিছে, চলিবই। এই সংগ্ৰাম চলিছে। চলিছে, চলিবই। Karbi people zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Rat kachesong pangtang nangma. Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nangma. Pangtang nang, pangtang nang. We want. We want. Eviction. We want. Eviction. We want. Eviction. No eviction. No rest. No eviction. No rest. Karbi people zindabad. Zindabad, zindabad. We want eviction. Eviction, eviction. We want eviction. Eviction, eviction. No eviction. No rest. No eviction. No rest.